Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws, qhov no kuv yuav pab txug ib qhov kws peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj sawv daws ho txhua chaw. Ntawm no yog peb cov Hmoob tseem ua txuj qub kev cai kws tseem ua neeb. Tus nam tij ntawm no yog nws moog raug na, moog raug tej dlaab toj pob los dlaab haav khaub haav tsuag tej, peb ua neeb xa dlaab na. Ntawm no mas yog cov tseem nyob txuj qub kev cai es tsis tau moog ua ntseeg Vajtswv, tseem ua kaab li kev cai kws poj coj noj yawm coj ua ne na. Hmo no ces peb ua neeb ces ua ntawm lub vaab no ces peb muab xa mus thiab tus qab thiab tus moj zeeg peb muab xa mus rau nram haav khaub ib plag peb li mus tua qab rau nram haav peb noj na. No ces peb yuav ua neeb chib tej sub tawg sub ntshaav los chib tej kab mob kev nkeeg hab ua neeb kws lawb dlaab moog no na. Ntawm no rau tod ces kuv plag kuv yuav tso rau peb tus txiv neeb no ua neeb rau nej tau noog, kuv yuav tsis tham. Tab sis yog leej twg ho raug hov txhua chaw, raug dlaab poj ntxoog tej no los rau tuaj thov. Peb cov txiv neeb nyob rau teb chaws Nyab Laj no mas ua neeb khoob khoob, ua neeb dawb dawb xwb tsis poob ib qho nyiaj li na. Peb tsuas ua pab ntawm tsev neeg khoob khoob xwb, peb tsis yuav ib kis nyiaj li na. Kuv li tso ntawm tus txiv neeb no, nws pav kis neeb thiab nws ua neeb rau peb sawv dlawg tau noog kev ntawm peb Hmoob li kev cai na. Ntshe nej caum peb mus saib peb tua qab rau nyob rau nram lub qab zeb peb noj na. Kuv tsuas tso no tod. Mus khuj, mus khuj, mus khuj. Muab dlua lub nav coj lug tag nws qhov quav mas. Muab nkaij, muab nkaij. Tais rov li ib mas tais tso pw hlo, pw hlo li ko. Muab lub tog ib co lawv xab ko taw nrog koj, ua tsis ntaab taw ko los. Nej muab tog ntau ntau ntau. Nej mas yuav los feev. Hab lab lab. Lub peb nuv, lub peb dlha tsuj koj. Cov qhov koov li thaum puab coj hluas nkauj nyob nraim mus, muab hluas nkauj pw tuaj qab li mas pum sau ces ib tug nyob sau. Cov Hmoob kws nyiam nyiam coj hluas nkauj coj puj laib coj nkag qhov koov. Kuv mus kuv nqa qab. Los ntau ntsis yuav dua los. Tsis txhob tuag ne. Txhob tuag puas yog? Ntshav txeej. Yog pem ko, pem ko tsis yuav ntshav. Ntshav ces yuav rau qhov no nkaus. Qab, tuaj maiv ntau leej thiab ib ntsis. Kub maiv ntau leej thiab. Peb noj na. Tus no peb yuav los peb noj ntawm no ntag os. Chim no hau qab sav lawm. No tsis ncu nqa mov tuaj thiab cawv na. Kub mas mas os. No hau qab sav, xuas tej dluab kag. Pab caug koj nyob nws ko. Nqa nub, muab lus yaim yaim ntsev ko. Nws muab ntau ces tseem nyob hab los. Muab ntau ces nyob lawm. Noj, noj, noj. Peb noj. Muab lub nplais pem ko tes rau lub tshauv ko muab tus chij pem ko tsa hab rau kuv. Nyias tuaj no. Los plaws. Muab tus lub cia lus. Nrhab cig rau pem ko. Muab tso pem. Sab tes. Tau mam kuv khu los nws lub mas laib ntsej muag. Khu los tis rau kuv. Kuv nqa rau nws noj no. Pheej nrhab cig, muab tso pheej pem ko xwb. Pheej pem ko, pheej hu. Tso kawg ib lub mom ko xwb. Tso kawg ib lub mom ko, tso pw kawg, tso pw kawg, pw ua ntsa, pw ua ntsa. Li ko xwb. Li ko kuv li. Li ko xwb. Kuv tuaj noj hab tsom ntev me ces kuv. Qhov no hauv nroj tsis txoos ib no pam caug los me noj pam caug lawm. Muab pam caug los tsis txoos. Noj pam caug. Koj noj pam caug koj tuav. Noj hauv nroj, noj lub sab, koj tsis tshua muaj nav ces. Koj tuav pam caug koj tuav mus nkho. Koj, koj. Kab tais. Tsis yuav lawm. Tej ntxuav lus ces saib kua taws saib ub. No yog nyob kis cov Suav moog ntshav kuj no tias yuav los li. Kua taws qab zoo kawg na, xyoob ntshe los nyab coob, los nyab los.